ciné. Ngudiang ci mara pesu ngorang inguh? Di jaman gonjang-ganjing ené suba. To ané ngaba keneh ci inguh. Buka baos panglingsiré kali uga. Nak mula saja cara pepetek. Kali ngaran kala, kala makaluhan kén di guminé. To né ngarang-ngarang rebat. Oh. Uyut sing maren, keributan sing maren. Keplas-keplis uyuté dini ditu. Di Aceh kondén pragat, di Ambon, di Irian Jaya. Kemudian né jojos sanget. Ada bin masalah narkoba. Apa narkoba? Narkotik. Barang haram. Kala gedé hasilné to. Ci dong orang kéto? Ada ya? Yé, nak petugas ba aktif nyanan jokan aci. Kéto koné. Pokok sekolah-sekolah petugas emang ceramah, rahasia terus. Pang sing teged ka murid kena pengaruh narkoba, apa bin mahasiswa Warmadewa, Unud dan lain sebagainya tuh. To perlu masih keletek, to pang sing makejang ajak kena pengaruh kéto sing to. Oh. To sing to. Oh. Cang lah gagasan jani. Gagasan ciné? Perlu ditingkatkan kesenian dan kebudayaan yang bersumber dari agama. To mula saja cara raos ci, sing ja mara uling pidan mula perlu dilestarikan. Itulah satu-satunya upaya untuk menangkal segala macam kericuhan. Nah, to mun alih. Nah, yén bedik ngelah keneh ané sing luung yén suba limpah kema laku ke seni, ke seni budaya, ilang. Sekaa truna berulang tahun, adang perlombaan, makidung, makakawin, mawirama. Isiné madan sarwa gita. Oh, panca gita to. Panca gita. Biasané kakawin wiramané Bali Kawi. To sing raos ci mula foto metu ané mula madan Bali Kawi, ada né ngawiramang, ada ané ada penegas. Cang lén ngelah gagasan. Hitungan ciné? Bali English. Wéh. Wirama Bali English gaé cang. Mabat. Cang lah kegiatan untuk menangkal pengaruh narkobané. Nah, saja cara raos cainé, sebab ada di kamusé Indonesia English, English Indonesia, Oh. Japan English, English Japan. Benar. Jani dayan ciné Bali English. Wirama Bali English. Sing gén lekad bana. Ngudiang sing, ba konsép cang ba mateng. Uling dija jemak ci? Uling maketekan bahasa Inggris dari 1, 2, 3 sampai ke 10. Ané dasa to? Oh, ada penegas Bali. Wéh, cang ngwiramang. Nah, ci ngwiramang, cang negasang. Sing gén lekad bana nah. Ngudiang sing lekad? Kadén ci makabe. Nah. One. Wantah adi pinaka pangantungan jiwatman beliné. Two. Tutugang sanyen tresnan adiné. Ajak beli matapa tiwas jumah nyen luh. Dua gil. Three. Sriat-sriut marasa tengek beliné yén sing ketemu ngajak adi. Bingung artiné to? Oh, gonjang-ganjing tengeké. Four. Four. Pongah saja beli, nresnain anaké buka luh, diastu beli suba ten, goboné jelék buka léklék. Ba marasa artiné kéné. Suba marasa cangken bocok, sekolah kenehé morong tanah, sarat san mawayang kadang tresna teken ya. Nyén ada gedéan kén keneh. Keneh. Five. Five. Hah? Paitungané jalan tunggalang besikan lo, da nitya nyén semayané, cara sengak sepité, puun-puun pang buka dadua, da nyén wapara, puun asibak, tileh asibak, pocol. Oh, dini artiné nyihnang ci bersatu. Apa itungné pang nunggal? Six. Kebet-kebet rasa siksik. Yé. Ini suba lo. Cara busul ngajang nanah kebut-kebut bén pidan kadén lakar ngencah mesuang nanah ané kentel-kentel ceres. Kal nyisiang nanah. Bener. Kebet-kebet siksik ané suba. Wah. Seven. Seven, sepan, sepan, ket ka ngamah, beli sepan-sepan pang sida ketemu ajak luh. It. It. Ling pidan sing ketemu, tepuk di jalan, ait, né poyo. Makesiab artiné, Ki? Ah, makesiab cang. Ait, né poyo. Né poyo. Nain. Nain, nain. Hai, Bang. Kéto artiné. Nain, nain. Éncolang. Tén. Jalan ngantén. Kodag ban makelo, kebat-kebat kéné. Oh, yén bang ké Nanang né. Kemudian sing. Ci ba tawah jelema sing ngamah nyanyad, Ci. Ada léléng, apa orang ngamah nyanyad. Jelema apa ngamah nyanyad? Panak né nglek-lek, panak jaga ditu. Untang-anting ngalih gaé kéto ya. Ci ngamah nyanyad, né basang ci cara bodag kéto. Nyanyad ké lék-lék ci. Nak naik pangkat né sorosang Sang Gedé. Eh, pang sing liu benong kangin makauh nyatua. Hah? Pocol. Jalan tangkil kéngkén pakibeh di puri pang tawang. Saja. Ngiring Ida Déwa Agung Putra pang sing ulian cai, ulian icang nyun. Saja. Dadabang. Dadabang tangkil. Sembah ning wang ri Hyang Sinuhun. Pinaka amurdaning jagat. Sayuwakti Déwa Agung. Risaba medal Palungguh Cokor I Déwa yén inargamayang titiang tulia Ida Sang Hyang Baskara Dipati, pepaleman. Paman Bédog. Ayo, titiang. Apa itu Paman Gingsir? Inggih, tiang. Nah, pangidih gelah. Da basanget Paman ngajum kukudan gelah. Mapan jelé kelawan melah nyén orang gelah masih Paman. Mirib Paman sing inget. Ada nak lingsir maosang. Tan ana wong swastu nulus kadi kéto jeneng ngraosang. Sangkaning susrusa subaktin titiang atuang tangkil rijeng Palungguh Cokor I Déwa, sampun raris sadu ajeng titiang. Menawi wénten lanturang wecana duwé, inggih durusang. Wala, di pelangané jani gelah marasa gargita. Yén mawinan, mapan suba pastika aksi gelah, buat panangkilan Paman makarua, né nyinayang subaktin Pamané sing surut-surut marep tekén linggih gelah, pamekas puriné dini di Silangsang. Inggih titiang wantah parekan tetantaran Palungguh Cokor I Déwa ring dija titiang malih ngaturang ayah, Déwa Agung. Paman Lingsir. Tan kénak aturu kadi rasa gelah. Napi sané mahawinan? Ngenahang punukan gelah di puri dini di Silangjana. Menawi wénten sané kobet pikayunan Cokor Déwa. Apa mawinan gelah ngraos buka kéto? Mapan gelah marasa tekén padéwékan. Gelah masemeton ajak dadua, ngajak I Beli Angkarapati. Loro-loroning atunggal. Paman kadén suba nawang. Nggih. Ané ngranang gelah sebet, ya. Nyén jani patut ané ngentinin linggih I Aji. Yén gelah té ngenahang, ané antes Ida ya Beli. Santukan duuran yusan Ida. Wala, yén manut pamutus paos ajin gelah, Ida tan nglugrain I Beli ngamel jagat kayawanan. Tan cumpu ring pakayunan anak lingsir. Mapan I Beli nak buduh-buduhan. To né ngranayang, né pun ngranang gelah keselek. Agung, sampunang mawecana asapunika. Kadi wecana duwé yén kapireng pét antuk Ida Raka mangda ten salit arsa Ida. Tiang né bakat lantang. Mapan gelah nu cenik adané, sing nawang lepas beneh. Nah, pamekas mapan ada putusan I Aji. Mapan di puri ada lakar paseban agung. Rahina mangkin. Pang sing ulian gelah, ulian Paman kasep penagih. Dan iring gelah nagih biasa. Ayo, ya, sapunika, durus-durus, Bagong. Bagong Bandel né orang ngoyong masih majalan. Sing ngerti. Iraga jelema, jelema jelé melah. Jelema momo. Ngelah besik nagih dadua, ngelah dadua nagih telu, ngelah telu nagih pat. Ini, Bu. Kliab iragané berpikir bener. Peteng lemah ané gaé masih boros. Sangkala jani berpikir, biar sing ngelah apa. Apin liu ngelah, masih kompor melagatang sidori. Sang agon ngilangang usak otaké, banyak tenang guminé gitu. Aku udah jang ngelah, biar satak ngelah motor, biar kéngkén ngelah pasé masih kompor melagatang. Ajaka angklung. Nir, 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 nalon, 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 nir. Plug ketong ke banjaré kali mulih. Iraga didian kos iki. Sing perlu berpikir pang liu, yang penting 1 kilo 1 hari. Do liu-liu, yang bas liu baat sing ndang anong. Ija jana kerame kemula kenyongkok. Minum, minum. Tapi waspada, jangan kelebihan. Yén man ngidih lebih dadi. Yén meli sendiri do. Aduh, dini wah cekek wah berpikir bener. Sing dadi pulas-pulas matané. Nyak maman liu sampingé ben lantas sing pulas. Takon beda ngengke ci sing pulas-pulas, yén kalian pulas sama cicing lantas. Beda gelem sing ngerti to. Yén maman kalian pulas sama aku cicingé. Iraga sing ngamah, cicingé ngamah, nah. Di butelané mara nyesel to pelih to. Harus waspada kena daran, kena ajeng-ajengan. Aduh. Oh, ija tenang ja dini. Harus pang tenang jani. Apa harus didian ci tenang, cang sibuk saja. Atur waktu. Atur waktu. Yén alih sibuk kayang bangka nu ada gaé. Do magaé nganggon aturan magaé. Magaé ajam, pules ajam, meju ajam. Manus ajam. Pang cara cang. Bener yang nge-WC ajam apa amah koral apa amah? Itu kan aturannya jalan. Bener aturan. Yang soal aturan tuh cang do boreno. Kita jadi manusia bekerjalah seefisien mungkin. Cang do mengerti betul. Tapi ini gaé dia di puri nak. Awak memarekan ya dua. Kerja sama yang baik. Cai santai. Cang amah gaé. Cai si pangenah pang menonjol ci bae beduk meranteng manggeto. Cang sing gitu nak orang wanteng nak sing. Yén bo rarisang ida dané ngajeng cang ngajeng. Anggen ben. Ida dané gotong royong. Lain cang no. Ida dané gotong royong, lain. Bangka ci ben pidan mesne. Hah? Apa cang bangka, bu sing debukin cang apa? Nah, kok kengken aja kenane ngomongan cang debuk cange bangka. Oh, ci mati. Lega, ci. Lega, ci. Ini sentanan ci kengken. Hah? Tuh nak pelih hidup sentanan. Oke, tuh. Inget tangsan munyin cine tuh nah. Yen pelih hidup, pang sing sengsara sentanan cine. Ngudiang yo, ada gaé jumah oro asa pegaé. Berpikir secara manusia. Saya keto anu. Ah, keto lah. Keto lah. Eh, keto lah. Artinya cang anu. Lagi pangalan duén. Nek ini cang anu cang pasing duga nu. Nek apa nih? Mau kayak kenang do warungnya sing ngadep, ngadep biasa cang kam alia lu. Apa nih? Tidak. Amun jani dari lemu Belog Ajum, jek tuyuh ngawai. Raga harus berpikir Belog Ajum, dia nak bajang-bajang, mara Belog Ajum. Pang kadén anteng. Dia nak mani-mani, Pak, kutang Belog Ajum. Nih, ngabo nasi kengken maksudnya nih. Nih, bocor pedak kesemerin nasi ngabo aja nih. Amah kan, ini sih. Kang sing beliau kini. Kira lamun ada nasi sing amah nih. Kan den meneh. Lu jawab. lagi sedikit. Bar. Hah? Semengan suba maan nasi. Hah? Nyén cing maan nasi? Pétruk. I Pétruk. Gelang kon beli nasi. Sing, sing. Stop, stop. Stop, stop, stop. Nah, nah, nah. Parak aing. Aing, cai ba cai. Ah, cai. Cai. Eh, sing dadi nang utang-utang. Iki lho. Laut, laut, laut. Nyalip di tiang lu. Nai. Dek itu nih. Nai. Ayo nang motor ayo. Stop, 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 stop. Kalau mau ya, niki pencuci mulut ketimun. Jalan, jalan. Nah, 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 nah. Nasi jalan. Pang taén, Gustinin nongos sing dolar makan. Lalu, nongos Cokor Déwa. Wah, wah. Bé apa to, Lar? Ya. Bé apa to? Bawi to. Wih. Jalan, Lar. Cek. Ini betul rumah sama-sama. Gelap ngongkon. Ngat, Lar, Lar. Pang bestak dasang sia. Ampuran duka. Nai sing. Parekan. Puniki to, yén titiang alih nasi, titiang maju. Aduh, jam lain, aduh, dan mau koratan. Oh, Lar. Lah, tambah itu. Panaké pang payu masih di rumah. Ah, suba suud to. Ampun. Seken. Bepetak basang ciné. Panaké pang payu masih. Nah. Jani kéné, yén suba ci suud, mo tan tondén masak nasi, mo ci jalan, beliang cang nasi. Mana, Mas? Nah, cai gén amah. Saté kambing lebih-lebih. Nah, né apa dadi? Mangda seduk san basangé. Nasi mohol mangkin, Du. Udah. 50. Si 50 tali. Nih, oh, sewa ojek, lain. Nah. Nggih. Ulamné ulam napi, Du? Yé. Wewenangan gelah apa? Kadén bé céléng. Isin urutan. Nggih, nggih. Nah. Saté. Yén ada isinin. Masih pelih di tiang. Nah. Ajangan, ajangin. Dagingin aja. Wéh. Wah, boya nasi, ci. Bang sing pelih nih, takona sing tadi. Lah, dia ngaman sing dibalen dia. Ajangan. Urutan tadi. Nah. Lengkap itu. Nah, isinin sambal. Daging uyah. Isi. Amit dulu dong. Ya, ya, benar. Sajan dari beli nasi. Alai Pétruk bangé dolar ngamah. Iba sing ngamah apa lemo-lemo. To anaké agung. To mara nak agung. Demen dening ayah. Pelih sing duka. Demen adi nak agung duka, dén begitu melaibin to. Bingung to. Nasibé sajan. Penyesalan tiada arti ya senang. Tapi penyesalan tiada arti, dong ba. Nasin anaké kebang nak lén, bé lék-lék to. Tuyuhé ipun, bé dolar. Monto, kadén jani lakar dukaina. Béh, mah, amah, amah, amah. Béh, nasib raga, béh. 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 Sang adiang né, aku kali ya né. Yén, yén, itung, eh. Waduh, dong, jani balas dendam, Mas, ya. Karma palané sing makelo. Ngamah tabia jani amah lalah prajanian. Wis. Baik, beceleng. Eh, very nice. Is urutan. Ada, ada. Ada tulang, tulang, eh. Memeh. Kadén nak isi né tulang lekak. Medak makan enak. Dolar, dolar apa? Ama sing kénkén, bang, ama atuin. Urutan, mih, adi kéné jané dia. Ajan, mula nasibé mula. Nyulung gedé né. Makanan né sing bergizi mau berarakan ya. Hei! Cing, cing, iya. Bangsat, iya. Hei, ngomong lagi. Tadi siapa Cina saja? Nyaman nih. Hah? Nyaman. Dolar tuh. Dolar. Kena cing. Kadung wanen sih. Yén mula ci wani lan, cang sing nyeh ke ci. Kéngkén kadénané. Tunan dolar sama nasi né banget. Né kéngkén sing mau pirian kéto, né sing cepet dah dadi. Nah, aku sing kéto, aku. Jadi kéngkén aja kelawan, aku sing peduli. Nah. Mau pirian di dolar paling demo paling males tuh, sama nasi banget. Iraga repot. Tidian mak gaé. Mana mana nasi? Bisa, Ji. Kadung wanen. Ayo. Ayo, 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 ayo. Tua-tua miyagan. Nah, sing jangan manut. Léklék Pétruk mana sih? Sing jangan aturan. Aja mati lu senengé. Aja. Biar kadang nggak mau siapa ya duit. Bungut sia siapa? Susuan nih, Jen. Susuk nih. Susuk api. Susuk présél. Dan susuk kamu cek kejang, buka bidang itu. Makelo sang andiang. Disekat tali mi nasi. Senu dika malih. Menyang dan numas malih. Cicing, cia. Cicing aman, sing aman, cicing. Menurut tunan cicing aman asin itu. Lu bangun ya, polos ya. Ngencang milik kéngkén. Mara cang amat duang jokotan. Urutané duang tunggal. Kaplak kadang. Cang tetep bertahan mara. Kaplak, mekiot kadang ngutah dulu urutané musuh. Kéngkén mau masak itu carané. Eh, dua amah kok, dua amah kok. Eh, nyang lah tuh, tuh. Mau ratu amah mana? Ah. Aduh. Aduh, gitu munyi nih. Kan raga pelih. Basang gedeg sing ngidang nglemuhang munyi. Gitu, nak ngomong. Ampun ya ulian aja. Matur sing bisa. Lek-lek ati. Masak, aku ngemah. Aduh, rayu nang aduh. Gitu nak carane pang manis ta, Bang? Raris ngayu nah. Berarti nolak mesti nyacang lah. Ijan nah. Ama, ama. Nah, gitu kan demen atine. Idongan mesti nenang nah. Atine cang pasang layang mau tenang tuh. Biasa menurut gitu. Bé. Cai betikin ngamabe. Awak ba mengandung kolesterol cai. Mah. Oh, niki urutan ki jalan. Ayo jawané dong. Ayo melang makan. Gengkeng kata nenek. Untung lah. Untung lah. Cang nak polos ini, Cang. Tawang ji, apa ngeranang nyak polos, Bagong? Apa, nak? Ini sucu ini. Bang, ini abu. Abu jadi nih. Saluk nih. Amah nih. Yén bani gedeg amah cang dadi pejuna. Héi! Alih gaé né. Pasti, pasti. Wasiatnya ikhlas rasanya. Eh, Narto. Ya. Ci dadi apa? Dadi apa, Ci? Dadi apa? Yang ngajak mapeta léng-léng, gén. Hah? Dadi apa, Cang? Adi cang takonin adi. Kadén ci dadi parekan. Dadi parekan? Eh? Kéngkén saudara dadi parekan. Ingetang dong. Ngelah bener penguna dika, ngelah. Ada nasi léklék. Ada nasi amah. Kéné-kéné joreng kenanang ci. Oh, raman ci mula ngeregéné. Oh, kéné kena. Makin, ya ada nasi to léklék, ya ada batu léklék. Nah. Nah, tuh, ini jadi sampun ati patut nih, nah. Nasi sing bener léklék, léklék ci. Hah? Cai bener ngamah to, kadén gelang riun. Eh, cai ngamah to, kadén nak gelang ngamah to. Eh, bangsat ci. Untuk bangsat, koné do kéngkén kadén non. Siap. Nah, ampunang duka tuh. Ampunang duka. Yang semengan bener mah bersih malu. Bersih. Coba pragat mara ke perantanan. Nah. Nunas. Oh, pang gitu, nak ngerti gitu. Nyén tuturan ci. Nyén tuturan ci. Ci. Men iki dolar sana. Ci sing ten megaé. Eh, ya, makalukan di perantanan, bu, iya, perantanan. Jani kéné, sing keling cang ci. Kalau malih rabin cang, kita melali to, nak lengan-lengan. Bukan, Dan? Rabiné. Oh. Ngomong istri, ya. Orang gelah ada di taman. Ija ya parekané pas mara dini dingeh makalukan. Ija lakoné Dolar ajak I Pétruk né. Lar! Tuk! Adong ajak Dwagung né. Mara dingehan nengah Dwagung istriné nengah medal jamek ilang céléng dodonan, ah. Ija nengah céléng atuh nglumbih telekotok ané. Lar! Ya. Uling sunyi bodorin gelur-gelur dén. Berapa itu? Lar. Jang du. Lar. Jang du. Berapa itu? Lar. Ya. Wah. Kéngkén ci. Itu nak jité gedé kan, nak tawang jit galir. Eh, jegég né tuh. Jegég gelah. Jegég tuh. Paling ci ngalih gelah apa gelah paling ngalih ci? Paling-paling tuh. Kepalungané lakunan. Lar. Aduh. Adi ada blingbing matanem. Ngapi blingbing matanem? Anu keping-keping selat kamen. Kaplok. Taman. Tuh, di tiang ada menakin adu. Nyan ngorin. Rabin aduné. Kéngkén bener rabin gelah. Mu penakin rabin gelahé. Kéngkén ja kena sini ditu. Saya menyerahkan kosong supaya berisi gitu. Kita ngerti di tiang tuh. Oh, gitu. Nggih. Lar. Yang? Saya menyerahkan kosong. Kosong harus berisi. Harus berisi. Aduh, aduh. Ah, sing ngintip-ngintip goyang yangé ya. Makané nagih ngisinin yang. Jangan dulu dong. Nggih, boleh nang bisa mantan. Apa telektakan ci, Lar? Boleh nang pisan mantan tuh. Pisan ngudiang? Goyang. Kita nak dua goyang tuh. Engkén goyang ciné nang édéngan. Ada belum saya goyang. Aduh, Lung né. Aduh, potongan ci Lung, goyang ci Lung. Coba gelah goyangnya ya, Lung. Biasanya goyang pelai gini. Aduh, Ratu, stop. Itu namanya goyang jalan tuh, kan. Sambil jalan sambil goyang, kan, tuh. Aduh, ada banget lah goyang jalan, Dar. Gelah ngidang sing kéné apa adané? Kenapa itu? Meladeni ci ya. Udah ngidang. Ah, kelas berat sih tuh. Nang kelas bantamnya aja gelah. Yang 100 ya. 100 apa? 100 gram. 100 gram. Ci kan bengajin belin gelah ngilang, oh. Don. Adi tan? Dan numbas kija dan, nutur lunga kija dan numbas sajangan, dan ikana kan dan. Ija numbas sajangan. Goreng pasar. Pasar ija. Jita sana, Pak. Paling kan di Badung, pasar ijo kadang lingkung tuh. Ah, jadi Badung ya teh. Sejatiné kéngkén kena sini. Jang kéngkén ya. Makanya kena aduné nak ya. Ayo nadu nak kéngkén kayu naduné. Menyerahkan diri saya terima. Kéngkén di. Nah, sekali-sekali. Pusing menekan dolar. Marga gedé apa sing ngentasin? Rampok ngentasin. Nggih. Makan. Nggih, Bu. Kéngkén untuk Kén kadéna. Bagong gedé nikahin. Tai jelema sing ngerti aja. Udah nikahin kena wong gedé. Nyanan telepon tiang. Gelah nelpon ci. Nggih. Ci gelah telepon. Dan Men ija telepon gelah. Telepon umum mandiang di tiang. Neng. Kono Bang Gedé. Lo kan antosang. Kan bener. Déwa demen ngajak-ngajak céléng ngono. Potong jelema, jelema kena penyakit AIDS tenan to. Idola. Nggih, miratu gejala éngal-éngal bangké jelema niku. Oh. Jangan, jangan berdekatan ngajak dolar niku. Oh, gitu. Nak kénten penyakit melalah lah kénten niku anu. HIV gitu, virus, virus. AIDS. Sing HIV. Menapi niku? HIV. Apa? HIV. Nggih, Bang, penyakit AIDS. Si batuk kan AIDS mesti niku. Bro. Lah lemes ini maru kini dolar. Dolar? Ah. Ini ratu dolar, dolar. Rabin gelah kono orang. Saya serahkan kosong kembali harus berisi gitu kan. Ten ada utang kéto, Bang. Bangka sing ada kéto ngaé-ngaé kén. Ah, jangan, Bro. Bang kata nguci patut daya ci nang kene. Dolar. Jag-jagin mu, makelosan to. Ija rabin gelah kén tuang. Oh, gitu. Kok déwa lunga kija dong. Dong orang-orang kini adi nah. Gelah lakar ke komplek gitu. Titiang ten demen teng orang-orang di tanah rahasia pang bangko nih kéto. Yang demen sih ngomong. Dan titiang fitnah ten demen kénten. Apa yang sebenarnya kéto lah orang titiang kénten. Rabin gelah orang kéto? Ini kéto bet nih. Titiang tengah ngaé itu. Ih, né mara sajang. Coba tuh. Ih, ada nak muani gé nengah bisa kéto. Nah, niku mendo. Hah, gelah nak bisa masih. Ngapa ni diraga poleng rerek kode nak pang kéngkén mangalih titiang kedemen kan kéto saja. Yén gelah mangalih. Nggih. Men nyén, Truk. Truk. Nyén, men. Udah, udah, udah ngalih. Truk, ija men gelah ngalih, Truk. Wéh. Kok déwa bo jiring sesai aja kéto, eh. Masak aja kénten. Maksud sini, nyén, Truk. Nah, di lingkungan niki kénten aslinya. Berak pusing otak gelah nyén, Truk. Nah, soal kénten ampunang pusing-pusing, santai, nah. Men nyén, Truk. Ada cikedak. Jelék aja gobo napi itu. Titiang ya, ya. Eh, Ratu, jaji san segara pitu. Kéné jeneng ci cara bekecot ngot ke kéné. Bekecot. Kecot. Yén maan nika némpél nika jeg 2 jam sing kaoran ulung dén ko. Ah, yén bekecot némpél. Yén jeneng ci cara bekecot kéto ngidang ci némpél. Ampunang goboné cingakin anaké. Apa tolih gelah? Perasaan lah. Apin ganteng, apin gelah kok kéto sen pejalané. Nang ngudiang to. Men cara jumah cara ngodalin, 6 bulan cepok lakar odalin. Men sesai sira ngatur rencana. Ya titiang anaké kena. Ah, biasa apin gobo jelék. Bagaimana tiap hari begitulah titiang ngidang kénten. Sampai jangan resah gelisah lah kénten. Coba kayun-kayun lah titiang dan teman-teman ten. Né mara ya muka perang hati selembut salju. Aduh, Truk. Aduh, adi kunit nah. Hah? Misi kutu. Apa? Eh, nana. Wah, kan titiang sugra, sugra, duh, sugra, duh. Adéng, adéng, adéng. Eh, anu, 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 anu. Truk, bangun. Alon, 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 alon. Aduh. Adi nyonyo né bejek kéngkén. Kéngkén sama gisiang. Ah, magisiang seni lagi gisiang. Eh, Pétruk. Apa ngeje ajak rabin gelah? Oh, titiang pun iwang to. Adi apa ngeje? Takénan titiang kadéna. Dolar, céléng. I Pétruk jeg mamitra ngajak rabin gelah no. Ayo, Truk. Ampunang kénten durung janten, ampunang nikang kénten. Ci ngudiang usan. Titiang parekan. Truk, Truk, jemakin, jemakin. Yén ten titiang iringang, titiang iwang. Eh, nak lo ngajak nak muani. Mana ci kéto? Niki bas muni akéh nang kena nyaksiang tuh, udah titiang ten udah ngudiang. Lain titiang ngajak. Lawan, Truk, lawan. Titiang. Iya kan, maan ke komplek. Nah. Oh. Nah. Maan, masih. Nyén ke komplek. Nah. Nyén orang di dia beli ke komplek. Sira komplek. Asal tahu saja. Nah, tuh. Ci ngorin. Don. Sekan deh. Titiang boleh ngorang ngedan. Boleh ngorang ke komplek. Sing ci ngorang, warga ci ya. Oh, warga tuh. Nyén, nyén orang beli nih. Sekitar, sekitar, sekitar driki. Dah. Lén engkén lelipan nih. Komplek. Anak ide raka nak numas bé komplek, eh. Apa bongol itu anu? Bongol nih. Anjing orang gitu. Ide raka nak mrika kantun numas bé komplek nak itu. Bé ini gigis komplek nih keras. Eh, kéngkén kadéna nih. Mbak, ci ja kata terus ci ja ngajakin gelah. Nek gelah ngidang ngalih, wénten, ada nak nyak, wénten, wénten nak nyak, gitu aja, ci. Men nyén. Gitu aja, ci. Cek, sing ada cek rahasia, deh, nane. Eh, cek terbuka, dogenan apa orang gitu bersama tangan. Aja nih, sing saja. Wan sing manggung ngomong ane saja-saja gitu. Adi. Orang. Jegég sayang I Déwa Adi. Aduh. Eh, ngambul ya, ngambul ya, ngambul. Es, es. Ngudiang I Déwa ngambul. Nah. Ngajak beli. I Déwa suba ngelah gegelan. Nice. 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 Ngudiang I Déwa anu. Ya wis sega ngajak nak buduh-buduh man, nen, nen, nen. Ah. Ini nak ning ngerti-ngerti sama sega apa sing man. Durus, durus, sampunang miwangan. Ngudiang sayang. Yang sayang, gombal. Gombal. Yén muni beli sayang kéné do, apa buin? Kalau I Déwa bisa ngorang, né ada di guminé, no, dan di langité. Yén ada di gumi kebeliang beli. Tapi kebeliang beli di tiang. Napi kayunan? Nggih. Tiang tang Ida Arta Brana, né idih tiang kén beli. Pil koba. Hah? Apa pil koba to? Kéto dingeh tiang apa nak to? Sing dadi jani. Pil koba. Ci sing nawang apa? Penertiban ini non. Da sampai ci kena narkoba to ci. Macam-macam ké dadi parekan. Pil koba. Sing dadi kena-kena narkobra. Kena-kena. Nih, ben monyet ini. Narkoba, narkoba, hati-hati. Hidup acepok, pergunakan masa muda sebaik mungkin. Oh, tuh, léklék, mana ngereres pola ni pada bangke, ibu enggal ya, non? Nana, jani ngaé perusahaan kapal keruk, nasi. Ijo ngoyong-ngoyong keniang barang. Itu bahayanya to, Bang Ci. Daya tarik ada nanti. Tarik apa? Tarik. Tadi ngomongnya. Apa kata dia? Kalau bisa ngorang. Kalau bisa ngorang, Abi. Nah, dolar ngaliang, i Pétruk ngaliang. Inggih, titiang pacaran. Yén ada. Harus ada. Udah harus ada tuh yang kan. Iya, mau harus ada ya harus ada. Lah, Truk. Ya. Yang. Pang Ida Gelah sing ja arta brana. Napi? Ané sarat Ida Gelah tekéning cai dadi parekan. Nggih. Mapan cai ngelah dwagung, ketawang ci. Inggih. Sing kangin, sing tau. Oh, saja mula sing kangin, sing tau. Ada nak ngelah kurenan jegég, ngintip apa? Mas sajaan tuh, sajaan tuh, sajaan, sajaan, sajaan. Terus saja san. Hati-hati, orin. Yola si cepang rubah sikapné kéto-kéto. Tuh né Ida Gelah. Oh. Lagot né mara ngelah kurenan kakéné, da ja kéto beli. Pidan kéngkén nak nugas ngelemesin tiang. Ah, nah, jelek, nah, bocok, tepuk beli tiang. Hah? Yén amoné sing merangsang. Nah, to. Ini kéngkén, pang kéngkén, nah. Amoné merangsang. Nyén orang cindas né. Bin beli to. Oh. Cah sing ngoto itu kena nang cah, sangkal popaklek kusumu. Nggih, iwang tuh. Lén kéto apa tak ide? Apa bin tak ide? Nika. Mas, aturang, pipis. Aturang makin lagi daerah. Yén dot kén kalung, kalung 3 kilo beli. Nah, to. Lo jadi yang bilang kalung. Ya 3 kilo jangan kalung. Bang aja pakai kéné. Bang leleng gelah ada, ah. Ada montor kampleng. Mati gelah jalan mula. Apa tadi sayang? Inggih. Élingang nak beli. Ngapi? Daweg beli jaga ngambil titiang sapunapi janjin beliné ring titiang. Apa aja janji jalan? Jangan janji itu. Beli. Titiang nak dot ngelah kurenan penjabat beli. Wah. Dot ngelah kurenan misi jabatan beli. Nggih. Mangda, ya, arsane diari, Cokor Déwa mangda gelis olih genah dados ngamel jawatan. Jawat dini, jawat ditu, kénten. Ablek kamu. Menapi nika, Nduk? Jabatan? Napi madan kéto? Yé ratu, né mare orin sekolah nglek-lek iba di balé banjaré medem kéné wedadéné nawang. Men sira orin nongosin balé banjaré. Cicingé orin ngencah kemu. Oh, kayuné hari titiang uning tu. Nah, apa? Mangda gelis pelungguh cokor ngamel jagat iki. Oh. Hah? Elah, beli paling kelih, beli suba merabi, beli ke nagih, oh. Ngamel jagat Silang Jana né. Benar. Benar. Lah. Bang. Beli gelah matek nate, gelah maka prameswari. Tuh mare dadéné kebanggaan, nah, kebanggaan gelah tu. Cokor Déwa ngamel jagat. Pelungguh Cokor Déwa, napi suari? Apa? Arda Nareswari. Arda Nareswari. Patih Agung. Nah. Mencang. Juru arak. Dua sing domang, dua sing domang. Pang makelo kan jawab pepatih hidup gitu. Ini lar, Truk. Iya. Di peparuman bejep, kéngkén nyén lah. Dukung. Nggih. Cocok, kadang nah. Oh, nggih, nggih, nggih. Tuh, arep jauh. Inggih. Titiang jaga pejantosan. Budal beli ngerohin titiang manggané sida beli sampun ngentos linggihné ya jong sapunika. Beres. Beres. Awas kula sing kekunci tiga kali. Beres. Lah, nyuwun matur. Nggih, nggih, nggih. Lah, ingat itu. Inggih. Nah, cocok. Cocok, kata kan. Kalau bisa cing orang cocok. Napi jo? Mani ci dadi patih anom. Napi jo? Anu cocok, cocok. Ci dadi patih anom. Ya, asal anu cocok, cocok, kata kan. Cocok. Nggih, cocok. Dolar dadi patih agung. Cocok. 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 Main. Hah? Kéngkén, kéngkén. Suba pada napak, para patih, tanda mantri makejang suba pada madan lan pada kariang déwéké. Jalan, jalan, Ida Naké Agung ayat medal, pakiang déwéké. Padunan, Paman. Terus, terus sampai linggih. Sadurung titiang matur, sembah bakti. Nunas lugra matur sisip titiang, Ratu Beli Agung. Dados mangkadi mangkin Palungguh Beli ngesengin sikian. Kasarengin antuk pangabih Beline makasami, putran Beli taler sampun wenten ring ajeng. Ne mangkin durusang Beli ngruntuhang pawecana. Mangda titiang tatas uning sapunapi daging pawecanan Beline, Beli. Adi Mas Mirah Beli Dewa. Awinan Beli sarat ngutus Dewa pang sida jangkep. Tedun mai ka peparuman. Apan ada utama ne patut sandang baosang Beli pamekas kapining pangabih linggih pada jangkep. Yen yukti asapunika durusang. Paman Agung. Disubane sida pada jangkep cingak lah kuat sapenangkilan Paman Agung. Mangkin, mangkin dumun Beli. Sugro, sugro. Jeg kadi anak alit Cokor I Dewa. Cocok. Sih? Apa tu limoh cocok satuan kene? Hah? Cocok, nu, cocok. Sih. Jeg patuh. Aliang awak tegak. Kenapa? Do ci ngawag-ngawag diajeng gelah. Cocok. Yang makejang dadi cacak cocok. Cocok. Munyin cang cocok. Kene nah. Niki nggih. Niki nak somah titiang nggih. Ipun marabi tiang majanji lane. Yen nyak adi kén beli, beli kal ngisi gumi. Yen aji ten micang tiang kal magedi. I Dewa ada semaya kawan. Nggih, somah I Dewa ni tiang. Wala kene, manut tekén ngatur ning ngurah, yen depan teh ajanian, aji nu sida elah lakar ngitungin panjang. Apa jang pang? Apa jang pang jani? Jangkep I Dewa makurenan suba, kewala I Dewa diajah-ajahan nu tuna, konden jangkep yen kayun aji I Dewa lakar ngambel gagah, nglajah malu Dewa. Mane puan yen suba jangkep ditu, ditu mara aji lakar nyok serahang linggih, perkara linggih I Dewa. Tiang suba mlajah, magenap tiang mlajah. I Dewa kengken. Nawegang matur sisip Paman. Risampune manah-manahin titiang. Atur belin titiang. Patut pisan. Napi mawinan kadi sapunika? Asiki Ida Beli Agung maraga durang. Nah. Titiang. Maka kalih Ida Beli Agung sampun jangkep marabian. Sandang becik pisan, Ida Beli Agung ngentosin singasanan aji. Nah, one, two, three, four, bahasa Inggris. Et, nyi, sang, si, goro, bahasa Jepang. Yen sing kepang aji, cutet ya ngomong. Eh, ada, ada yang gini. Yang keto dadi dewa nih. Kemudian sapunika matur. Patuh dadi itungan jak makejang, satmaka padang aji ulih silip, pangengalan aji ne watul kaita kayune dewa ne. Mlajah malu dewa. Disubane rasa jangkep upajarane dewa ne, mara lakar aji nyesel. Eh, oh, eh, eh, eh. Kenten sampun kegadungan putran beline. Sapunapi ne mangkin? Kengken ya keneh ipune pang setata kadagingin, pang setata kaisinin. Niki sampun sane ajerhin titiang beli. Ne mangkin ngamul lantas ipune cening sapunapiang titiang beli. Tepinin, yen ne bakat tuutin I Dewa pang liusan setajane, ne kemara bantas gumi, linggih aji daging, disubane bang linggih, mani puan lantas urip aji daging kengken lantas, ha? Ning. Dadi dewa patuh itung dewa buka keto masih jog-jog serahan. Yen depang teh kayun ajine pang tawang dewa. I dewa mulane patut sadar sok serahan aji yen kakaden. Kemudian jajang belene dewa dong kurang-kurang. Titiang wawuaken. Baos Ida Nake Lingsir madok ring angan Cokor Dewa. Yadiastun Cokor Dewa maraga alitan Ida Raka duuran. Durung maka janten Ida Raka pacang nglidian Ida Nake Lingsir. Mangkin tunas titiang Cokor Déwa, sapunapi sakadi pamargin Ida Sang Pandu. Ida Sang Drestharastra kadén duuran. Yadiastun cacat dados Sang Pandu kapica, pateh kadi ring Kondéwa, wikan ring Kondéwa, rasang titiang Kondéwa sané atas lipian Ida Anaké Lingsir. Nah, yén ceratur pamané mula. Iya. Kemawon sapuniki. Layuné Déwa kéngkén? Napi mawinan titiang matur kadi sapunika? Ajerih manah titiang wénten piuta niki ring puri aji. Nang kayunin, yén titiang sampun napi, baniang sampun beli ngamel jagat duéné. Da Déwa cenik kéto makta pikayun. Anuan aji nyeneng aji lakar ngitung unduk beliné Déwané. Pamekasné jani sedeng melaha lantas misané Déwané, suba ja koné katonang misi pirang aji. Dogong, mangkin-mangkin numun. Mangkin pamutusé durus jagat pacang kapaica ring Ida Yanak sapunika. Mulané cening né patut sandang srén gelah. Apané cening suba madan jangkep peplajahan patut wenang lakar ngamel jagat ukat. Apa gaéna? Ya. Lantas makasami asapuniki dadi beli. Né jani pragatang itung Déwa kalawan misané Déwané. Jangkep Déwa makurenan énggal-énggal. Disubané Déwa jangkep makurenan, ditu mara lantas aji lakar nyuksrahang linggih ka linggih Déwa. Pang da kagamel ban beliné Déwa nak buduh-buduhan. Kéngkén lantas panjak ajiné Déwa kasih ati gamel ban beliné Déwa. Kan tegaring kayuné. Resepang pesan raos ajiné Déwané né. Yéning sampun pumutus baos aji, titiang tukapan purun piwal ring aji. Inggih Pangéran, kemawon druénang indik ketamatan titiang aji. Sir, kita masih cewek aja titiang. Melah nyén aturin putran lah pang sida sang ngiringang kayun lah. Pangéang titiang ngurung Ida Yanak. Paman. Ini mau, aji lah kagak. Dados nenga-nenga kayun Kordéwa pacang nunas. Minakadi baos Naké Lingsir tunas titiang jak pangkehan. Amunika picané napi malih jak tunas. Yén gelah nang ngrasang. Nggih. Kéngkén lakar sungkan kayuné beli. Yén pét gelah ngisi gumi, nang paman ngenahang. Tunggang punika pacang kayunin. Nak nyatua kasar antuk titiang wéntené bakti tan bakti, wéntené demen, wéntené tan demen punika pacang gaga pagametan petangga. Gelah mautsaha nglaksanang sakadi tutur pamané. Nah, kalau udah panggil laki lingsir, kita ngumpul pamit. Ané ngranang gelah sebet apa? Napi? Paman kadén suba nawang. Gelah suba ngelah tetagon, pamekas I Adi Diah Kusumasari ané ada di sareng tani. Dados uningna kéné aji. Buat bobot I Adi, I Adi to. Yén kasarang titiang matur, nénten mrasidayang pacang antuk nekepin andus. Mumpung ada galang. Aji mau pijo, Bos. Nggih. Lakar menak adinda Kusumasari. Baik. Puri sareng kangin. Nggih. Puri, puri, puri. Ratu Agung Istri, dados sakadi saha pranagata pisan Palungguh Cokor Déwa, ngesengin minakadi sikian titiang, mangdané titiang pedek tangkil iriki ring ajeng Palungguh Cokor Déwa. Menawi wénten wacana sané salah pacang katiba ring sikian titiang, ainggih durusang Ratu Agung. Ainggih titiang. Sing lén pas aja buka atur bibiné kaping. Sarat gelah nauhin ragan bibiné pang sida tangkil di ajeng gelah. Dané ada wicarané kalintang pingit, né sandang wirasayang gelah marep kapining ragan bibiné. Yéning yukti asapunika, inggih, inggih. tongosné singit. Pang sida sumeken gelah nyerita kapining ragan. Inggih, inggih sapunika, ngiring durusang. Ratu Agung. Sapunapi Palungguh Cokor Déwa puniki nak sungkan nggih? Sungkan. Titiang. Dadi sing sida ben gelah ngrasayang gelah di tamengan buka tiang. Inggih. Yéning wantah dados, nikin titiang mangdané titiang tatas uning. Ratu Agung. Inggih titiang, sapunapi durusang nika Palungguh Cokor Déwa, mangdané titiang taler tatas ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Di tamengan buka jani. Rumasa saja gelah kapining raga titiang. Pelih saja pamargan gelah. Bas kadropon saja gelah ngulurin indria. Bas kaliwat saja gelah nagingin demen gelah bibi. Mawastu. Gelah. Wastu asapunapi? Gelah. Gelah mobot, bibi. Sapunapi? Palungguh Cokor Déwa mobot sapunika? Men. Sané iring Palungguh Cokor Déwa, pastika sampun. Inggih beli sané malinggih di Puri Saren Kawan. Ratu Agung Istri, yén yukti asapunika kawéntenan Palungguh Cokor Déwa, tumudiang Palungguh Cokor Déwa ajerih ring sajeroning adnyana, Ratu Agung. Matur Palungguh Cokor Déwa ring Ida Iraka, mangda Ida taler uning sapunapi Palungguh Cokor Déwa, Ratu Agung. Titiang. Sanget anggon gelah jejeh di kayu. Inggih sapunapi? Yén saja té Ida nagingin kadi wecanan Idané lakar nganggon gelah rabi, bibi. Bisingé lantas kudiang gelah ragan gelah. Dong suba lantas gelah bajang mobot, bibi.